Okay, so this is the topic flange bolt coupling. So muna siya. This assembly, muna siya imong flange o kaning mga bolt. So this assembly composed of this connection, muna siya ang ga-connect sa imong shafts. The shafts are subjected with torque T. The torque is transmitted by a shear force created in the bolts that is assumed to be uniformly distributed. So for any number of bolts N, the torque capacity of the coupling is this equation. So muna siya ang bolts na to. So sa bolt na to, naadiha ang force P ga-act. Force, muna siya stress equals load over area, or kaning load P or force P is equal to stress times area. Ang area is the area of the bolt, so this is equal to stress times pi d squared over 4, or the circular cross-section of the bolts. So ang torque daw gitransmit na siya by the shear force nga na-create diri sa mga bolts. So ang imong bolt karon ga develop po na siya og shear stress, kana siya nga stress, shear stress in the bolt. So exert siya stress in order to hold this assembly together. So i-applyan nimo og torque ang shafts, ang bolt dayon diri ka develop na siya og stress to resist the torsional moment. If the coupling has two concentric rows of bolts, so say duha ka bolt circle. So bolt circle is muna siya ang arrangement sa imong bolt. So in a circular shape. Tapos nana siya certain diameter. So muna imong first bolt circle diri sa outer part sa imong flange. Kani dayon is the inner nga bolt circle. So what if duha ka concentric bolt circle? Concentric meaning same ilang centers. So ang torque T nimo i-add ra nimo na siya. So torque T is equal to P times R times N. P is katong load kani akong giingin na nga stress times area. R is the radius of the bolt circle. So kung ano yung bolt circle, pila na siya nga radius. N dayon is the number of bolts. Or this is equal to this equation. Again, P, R, N. Muna siya yung T. P is stress area. Area is pi d squared over 4. So this is equal to stress pi d squared over 4 times radius of the bolt circle times N. Kung duha, so i-add nimo P1, R1, N1 plus P2, R2, N2. So, radius ng ikaduha, gikan sa center to the center po sa imong bolt. Muna siya ang radius. Okay, for rigid flanges, the shear deformation in the bolts are proportional to the radial distances. So, ang shear force, kung ato ni siya i-rearrange, butang ato dito, kana siya dito. So, kanimo shear force 1 is proportional to R1. So, magkalayo siya from the center, ang shear strain niya is magkadako pod ang value. So, di ba naatay kani Hooke's law for shear, G is equal to, or ano siya, stress equals, or stress is proportional to strain, then times G dayon. So, kung kuhaon na to ang value sa strain is equal to stress over G. Stress is load over area. So, muna siya nahimo siya ina ng equation. Stress equals P over A over G. Sa first bolt circle plus or equal po siya sa P2 over area 2 over G2. So, equal ra iyahang value sa strain. If, na din condition, if ang imuhang bolts sa duha ka bolt circle have the same area, so kung ang given nga diameter, so pareha ang diameter D1 sa diameter D2 sa imong second bolt circle, meaning same iyang area. Tapos same pagid ang material, safe, meaning siya nga the bolt is made of steel. So same pud iyang value sa G. If that is the case, so kaning imuhang equation nga
shear 1 or P1 over A1 over G1 nga equal siya sa P2 over A2 over G2, mag-cancel out ang imuhang shear, mag-cancel out yung area. R1 times R1 pa rin na R2, R1. Thus, the equation nga mag-remain is kanilang na yun. P1 over R1 equals P2 over R2. Kaning equation, magamit lang nimo if same area, same material, same G. So, pwede na siya magamit. Okay, example problem 1. A flange bolt coupling consists of 8, so nadaw tay 8 kabuok, 10 mm diameter bolts on a steel bolts, which are steel bolts on a bolt circle 400 mm. So, kani siya sa bolt circle na 400. So, muna ang diameter. Tapos, naapod tayo 6 10mm diameter steel bolts on a concentric bolt circle na 300 mm in diameter. So, muna yung figure. So, muna ang first bolt circle na 400 mm. So, outer siya nga bolts. Kaning inner nga bolt circle, muna siya kaning 300 mm diameter. So, natay 6 ka 10 mm diameter steel bolts. So, kaning duha, pareho sila nga steel ang material on a bolt circle nga 300 mm. Tapos, ang gipangutana na yun is unsa ang torque T. What torque can be applied without exceeding a shear stress of the bolts nga 60 megapascal. Okay, so nata equation, di ba? Pag duha ka bolt circle, torque T is equal to P1 R1 N1 plus P2 R2 N2. Okay, so muna itong formula. So, naatay duha ka unknown nga P. Ang R na to is given. Ang N na to is nagyapan sa problem. So, kaning P lang to is solved. Di ba nato yung formula for P? P is equal to stress times area, or this is pi diameter squared over 4 times shear stress nga katong allowable shear stress nga 60 MPa. So, say, isolve na to si P1. Kaya mo man ang P which is mas critical nga value sa P, kaning P sa kaning layo nga bolt. Say, P1 is equal to pi D1 is 10 mm squared over 4 times 60 megapascal. So, P1 therefore is equal to 60 times pi times 10 squared over 4. 4712.389. This is in newtons. So, ibutang na to siya nga value siya sa P1. We can then solve for P2. Okay, so in the problem, both bolts sa first and second nga bolt circle are steel ang material, meaning G1 is equal to G2. Tapos, both bolts have the same diameter. So, D1 is equal to D2, meaning area 1 is equal to, so pag parehag siya ang material, parehag G, parehag diameters, parehag area. So, we can use the equation P1 over R1 is equal to P2 over R2. So, P1 is 4712.389 divided by R1, which is 200, equals P2
over 150. So, masolve tayo na to si P2, which is equal to 4712.389 times 150 divide 200. 3,534,292 newtons. So, kanina yun na equation, madami na din na to. So, masolve na din na to si T, which is equal to 4712,389. R1 is 200. Number of volts is 8. Plus 3,534,292, 156. T therefore is equal to 4712.389 times 200 times 8 plus 3,534.292 times 150 times 6 equals 720,685.2. This is Newton mm, or this is equal to 10.721 kilonewton meter. Para mas shorter ang answer. So, i-convert naman to kilonewton meter. Pwede po talaga. Tama. Example problem number 2. So, 6, 7 over 8 inch diameter rivets fasten the plate to the fixed member as shown in the figure. So, this is the fixed member. Ganyan siya. Tapos, na daw tayo plate nga gi-fasten together with that fixed member by 6, 7 over 8 inch diameter rivets. So, use this formula to determine the average shear stress caused by or caused in each rivet. So, unsay shear stress exerted by each of the rivets due to the 14 kip loads. Kanina mga loads. So, kung naa kay load nga 14 kips, paana, ang iyahang gihimuan na is gi-subject niya imong structure nga mag-rotate in that direction. So, due to this couple, equal forces of opposite sense pero same value sa iyahang magnitude. So, ang result ani is the assembly or the structure will rotate in that direction. So, unsa dayon iyahang average shear stress. Ang second question niya, so sa first is kanira iyang gi-consider. Sa second question is, kung naa kay additional loads P, pila ang pwede nimo ibutang nga load so that the shear stress in any of the rivet or before ang shear stress in any of the rivet will exceed 8,000 psi. Okay, so ingon sa problem is gamitan daw nato sa letter A, what is the average shear stress in each rivet due to the 14 kips loads. Use stress equals T rho over J. So, sa kanina formula, stress man atong gipangita. So, kanina value is equal to T times rho or the radial distance over the polar moment of inertia. Kani siya is shear stress sa rivet. So, kung tanaw na itong arrangement sa itong rivets, dili siya circular. So, wala siya nakaana o forma itong mga rivets. Pero yung arrangement is, ano siya, rectangular. Tapos, ang center, ana niya is diri nga center. So, kaning rho na to diri is, duha na siya ka-value na untay upat ka rivets of the same radial distance. So, gikan diri, muna iyahang rho distance. Kana siya, kana equal na siya. So, kanang upat are the rivets which are of critical value because mas layo siya from the center.
So, muna yung distance, mas dako siya value as compared to these two rivets na diri sa kilid. So, from the center, muna yung distance. So, kana iyahang row. Same as this one. Kani siya, mas mubo siya or mas dool siya nga distance. So, pwede na to siya i-denote as kani atong row 1, kani atong row 2. So, row 1, pareha na siya mga value. So, kaning upat ka rivets o row 2, kaning duha ka rivets. So, muna siya itong ibutang dinhi. Ang T na to, diba, pareha sa example, previous example. Kung naa kay couple, iyahang i-rotate ang structure in this direction. To solve for T is moment mo na siya. T is equal to force times perpendicular distance. So T na to is equal to force nga 14 kips times perpendicular distance between the 14 kips. Kana siya man nga distance. Given na siya, this is 10 inch times 10 inch. Or T is equal to 140 kip inch. Ang J na to is, kuhaon na to ang J by summing up areas sa rivets times their radial distances squared. So kani naatay upat ka rivets nga iyahang radial distance is row 1. Naatay duha ka rivets nga ang distance is row 2. So kung ato na siyang i-sum up, yung summation of areas, area sa rivet na siya. So say pi diameter sa rivets is 7/8 inch. So this is 7/8 inch diameter. So pi 7/8 pi d squared over 4 times radial distances dayon. Naatay upat ka rivets na ang iyahang radial distance is katong kani siya row 1. Pila ba na siya yung row 1? Kung ako na siyang i-draw diri ha, muna siya ang isa ka rivet, kani ang katong layo nga rivet, naman ni siya given, kani siya nga distance is 3 inch. Kani nga distance padulong sa center, kung tanaw na to, kani siya is 4. So katong nga kani siya is 2 inch, kani 3 inch. So ang row 1 is kana nga value. So this is 2 inch. So pila ni siya nga value? This is say square root of 2 squared plus 3 squared. 3.606 inch. So natay upat ka rivets nga ang iyang radial distance is 3.606 squared plus duha ka rivets kaning duha nga mo ni iyang row, where ang iyang row distance is kani distance 2 inch squared. So muna siya to ang value sa J in inch to the 4th. So compute na to, pi times 7/8 inch squared over 4 times upat ka buok 3.606 squared plus 2 squared. So J is equal to 36.087 inch to the 4th. So this is the polar moment of inertia. So, naanatay J, naanatay
kabalo taon sa mga raw distances. So, T na to na natay value. So, makuha na to si stress. Ang stress na to, natay duha ka value sa stress. So, kada isa ani ma-exert siya value sa stress. Nga mo ni iyang radial distance. Kanipod, same iyang value sa stress. Nga mo ni iyang radial distance. So, natay duha ka set of stresses. Pwede na to siya denote as stress maximum. This is T rho over J. T na to is 140 kip inch. This is 140 kip inch. Rho is katong rho nga aning sa layo na first nga ay maximum nga rho, which is 3.606 inch over J nga 36,087 inch to the fourth. So, kung kani ma-cancel out ang inch, kani siya inch squared na lang nabilin. So, maximum stress is equal to 140 times 3.606 divided by 36.087. 13.99, or this is 14 kips per square inch, or KSI. Okay, so let's solve for the minimum value of stress. Same formula, T rho over J. T is 140 kip inch. Ang rho nato is kaning rho aning duha ka rivets. So, kanang nga distance, rho 2, or kani siya nga distance, which is 2 inch. Divided by 36,087 inch to the fourth. Again, mag-cancel out ang inch. Duha ka inch, kani siya mahimong inch squared. So, 140 times 2 divided 36.087 by 7.76 KSI. Minimum value of the shear stress. Kani siya maximum value of shear stress. So, letter B nga gipangutan na is, what is P na pwede na to idungag if shear stress of the rivets does not exceed 8,000 PSI. Ang working stress, 8,000 PSI. So, muna siya stress sa maximum stress nga i-exert sa ato ang mga rivets. Natay duha ka case. So, first is B.1 when P is less than 14 kips. B.2 is when P is greater than 14 kips. So, nga nung inani? When P is less than, kung tanaw ni mga, this is 14. Muna imong P. Kaning 14 will cause the assembly to rotate in a clockwise rotation. Kaning P, iyahang i-rotate ang assembly in the opposite direction. Kung ang kaning value sa P na to mas gamay kaysa sa 14 kips, so ang mag-prevail nga rotation is paana. But if mas dako ning P compared to 14, so ang mag-prevail nga rotation na to karon is in that direction. So muna siya nga, kailangan taog piduha ka value sa P. So kung ang condition na to is less than siya sa 14, muna nga P imong gamiton. Kung greater than siya sa 14, so muna nga P imong gamiton. So duha kayo value sa P imong ma-solve. So when it is less than 14, ang value na to sa T is equal to, diba, T is force times perpendicular distance. So kung mas dako ang 14, so we can say that 14 times 10 minus 6P.
Yan naman siya. 14, di ba? 14 kips times 10 inch. Iyang perpendicular distance. So, kanina moment, i-minus na to. Kaya minus siya because opposite man ni. Pero ka nag-submission moment. Kana nga moment minus moment sa opposite direction. Tapos 6p because kanina distance, perpendicular distance between the loads p, kani siya, this is 6 inch. Kung tanaw ni mo na ang figure, naa siya tungod sa unsa ni rivets. Tag 3 inch ni 3 inch, kani 3 inch, muna siyang 6 inch tanan. Or 6 times p. Or this is equal to 140 minus 6p. Ang unit ani niya is kip inch. Dere pod sa ubos, when p is greater than 14, so ang p nato is 6p minus 14 times 10. Or this is equal to 6p minus 140 kip inch. So, muna iyahang value sa t when p is greater than 14. So, from the formula, stress equals T rho over J. Dito pareha gyapon, stress equals T rho over J. Na naman tayo value sa J. Ang kaning rho nga atong gamiton is katong critical nga radial distance or kaning distance aning upat diri sa upat sa sides. Yan na siya. So, kaning nga rho atong gamiton, kaya mo siya ang critical nga rivet. So, muna siya atong i-apply din. So, kung unsa tong critical nga rivet, critical meaning dako og possibility nga mag-fail, may imong gamiton or may imong basihan sa imong values of P na imong idungag. Allowable value sa stress is 8,000. So, say 8,000 equals, or pwede na ito siya i-convert. Say, this is equal to 8 KSI. Para mas dali siya. So, kung 8 KSI na siya, so 8 equals. Ang T na to is naka-kip inch man siya. So, muna siya nga 140 minus 6P. So, di mo siya i-convert kay kips. Ang 8 kay KSI. Rho dayon is 3.606. Katong nakuha na ito nga value ganina. So, ano to? Kaninga row distance. Tapos, divided by J na 36.087. So, nadan kay value sa P. Kanipod, so 8 equals 6P minus 140 multiplied by rho nga 3.606 divided by 36.087. So, napod kay another value of P in kips. So, with the condition na kung less than siya sa 14, muna yung value sa P nga gamiton. Kung greater than siya sa 14, muna yung value sa P imong gamiton na dili siya mag-exceed o value sa stress nga 8,000 kips. So, kung ato na siya i-compute, 140 minus 6P times 3.606 divided by 36.087 equals 8. Shift solve. So, kaning first value is 9.99 or 10 na lang. So, P is equal to 10 kips. Kaning isa, 8 equals 6P minus 140 divided by, times 3.606 divided by 36.087. Shift solve.
na kay value sa P, which is 36.677. So, muna siyang answer sa second question.